Anam níú Gaillimh mar an Chathair is Glaine a néisin le deireanaí. Fáil siú na tuirthaí ón IBAL Anti-Litter League, survey a bhreathnaíonn ar chhlantachas agus méideanna brúscaid in Malta agus Cathracha fud fad na tíre. Tá anseo is scolar sa scolatá ar imol na Cathrach le leabhart leis an gcuis de glas, faoin táhacht do bhain in slippeach a brúscaid agus faoin teideal seo atá buinte amach ag Chathair na Gaillimh. Tá sé an éasca an bhid ceart dhéana le do bhrisceir, tá go leor buscaí brisceir i ngach áit sa Chathair, so ná fág do bhrisceir ar an sráid agus déan do bhid ceart leis, mar tá sé éasca. Caithmuid ara a thuirt don timpeallach, agus orintá ní bíonn daoine ag achrasála chuid brúscair, agus an sin ní bíonn siad ag peach sús an brúscair a chuann siad ar an urlóir, agus chur isteach sa bosca brúscair, agus an sin bíonn san áit an salach. Má tá tú sa Chathair le píosa brúscair i do lámh, fáin go dtiocfaí tú ar bosca brúscair agus catha stracha. Cai mé rá ar bhíonn tú ag síl timpeall in Chathair na Gaillimh an níl mór an brúscair nach áit. Spreagan an teidir seo daoine óga a bheith airach go méidir dhéanann siad le na múscair féin go Chathair na Gaillimh agus ar son an timpeallachta. Rinneú survey ar chuaigh is fiche i Chathair na Gaillimh mar chuid den tóir seo, agus daide le ní ceann ag déna siomhanna an grád brúscaid is irde a bhaint amach. Malú go mór na conílacha san nach mhór go háirithe na háis na Glaine a táirfáil gon phobal ar nó siocháin agus bin si.